Misalnya di kota Martapura, tuan guru sudah mencegah kemungkaran di waktu pengajian. Kemudian rakyat biasa mengadakan tanda ketidaksetujuannya atas adanya kemungkaran itu. Kemudian pemerintah setempat atau aparatur negara diam, maka akan turunlah kekacauan di satu daerah itu. Sebabnya karena kemungkaran merajalela. Bagaimana kita bisa mencegah mungkar kalau kita tidak tahu akan itu mungkar? Oleh sebab itu wajib ulama membacakan kitab yang isinya masalah dosa, supaya masyarakat kesemuanya tahu akan dosa, supaya masing-masing bisa menjauhkan diri. Kalau hanya ittaqullah, mari kita bersama-sama melaksanakan suruh Allah, tapi kada tahu apa suruhan Allah. Mari kita bersama-sama menjauhkan diri dari yang dilarang Allah, tapi kada tahu apa yang dilarang Allah. Hanya itu aja. Ini yang menyebabkan selalu bisa terbalik-balik. Bisa mengerja yang dilarang dikiranya suruh. Bisa meninggalkan yang disuruh dianggapnya dilarang. Apalagi para ulamanya sudah bersifat takut, tidak berani membacakan kitab-kitab di urusan-urusan itu. Sebagai contoh, setiap orang-orang yang berusaha diwajibkan modalnya halal. Yang kedua, benda-benda yang dijual untuk dipakai, dimakan, diminum atau disimpan itu halal. Lalu terjadi di dalam satu daerah atau satu negara ada produk pakaian, makanan, minuman atau perhiasan yang modal daripada si pengusaha itu adalah dari harta yang haram. Ini tidak bisa ulama berdiam. Harus ulama berkata dengan benar. Jangan kita membeli produk itu karena asalnya harta modalnya haram. Apalagi ditambah umpama pakaian itu adalah yang haram dipakai, seperti membuka aurat, selawar handap, baju yokensi dan lain-lain. Ini ulama kada boleh berdiam. Atau di pakaian itu ada bercampur sutra lebih banyak timbangannya daripada kain biasa. Maka walaupun modalnya halal, tapi namun bandanya dicampur dengan yang haram,
maka semua kita wajib mencegahnya, jangan dibiarkan. Kita ingat pada ketika Kapolres dulu diberi kesempatan berbicara masalah keamanan. Beliau berkata yang penting keamanan itu adalah menutup ruangan gerak dari musuh. Jangan sampai musuh bergerak. Nah demikianlah. Jangan sampai produk itu mesinnya, pabriknya jalan. Kalau sudah benda-bendanya beredar, sulit kita untuk membasminya. Atau misalnya pakaian-pakaian yang diharamkan seperti emas dicampur dengan tembaga, tapi banyak emas daripada tembaganya. Itu semua lapisan masyarakat wajib mencegahnya. Demikian kalau modalnya haram, kemudian makanan itu mengandung yang haram, baik makanan anak-anak, baik makanan orang tua, misalnya iwak ayam, ayam apa ngarannya kada tahu, nyaman dimakan, harganya sedang. Buktinya nyaman, nyanyat, nukar. Tapi bendanya itu pertama modalnya haram duitnya. Ditambah lagi ayam itu disanga dengan minyak babi umpama. Atau dimasukkan di situ penyaman makanan, nang penyaman itu hukumnya haram. Atau makanan kananakan tadi dibuliki pula. Nang baulah orang kafir, tentu duitnya haram sudah. Dibuatinya pulang situ minyak babi kah, utak babi kan apakah? Mbahnya menukar anak kita sebuting nyanyat memakannya nyaman pak, aranya nyaman. Pada tahulah menang haram. Nang anehnya, nang bagawi di pabrik itu orang Islam. Nang menyupirakan motor cagar membagi kemana-mana barang itu orang Islam. Nang menerima barang itu menyalurkan ke masyarakat orang Islam. Nang berjualan di kampung orang Islam, nang nukari orang Islam juga. Lalu semuanya masuk neraka. Sebab orang nang memakan haram, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Tiap-tiap daging yang tumbuh dari makanan minuman haram, nerakalah tempatnya. Maka orang kafir dia sudah yakin dirinya neraka, tapi dia tidak mau masuk neraka sendirian. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dia berusaha supaya banyak punya pengikut yang sama-sama lawan inya cagar masuk neraka. Maka ujar Bapak Hanafi, waspadalah, waspadalah.
waspadalah. Kenapa jadi sampai terjadi seperti demikian ini dan sekarang ini? Tidak ada lain sebagaimana cerita orang, maaflah, 1000 maaf, orang keluar tinggal beberapa tahun di Mekah. Bahasanya Arab sudah bisa, tapi namun lagunya kada bisa melepas. Tetap lagu daerah. Bahasanya bahasa Arab, lagunya lagu daerah. Daerah keluar juga. Ditakuni oleh orang nang lain, ikam puluhan tahun di Mekah. Kenapa jadi kada kau mau obah? Dijawab oleh orang keluar, akibat pergaulan. Ujar. Sekali lagi, akibat pergaulan. Nah, ini akibat pergaulan. Jadi sampai di kampung-kampung ini banyak berjual benda-benda nang haram, pakaian nang haram, minuman, makanan nang haram. Sudah seorang sarumahan tamakan nang dihigai rumah pulang nang dijuali tak umpa-umpat. Oleh sebab itu orang soleh dipimpin gurunya zaman sekarang ini, ya kalau dikatakan kasar, disuruh putus hubungan dengan masyarakat. Dalam rumah kada keluar lagi. Karena memang dilarang kita berkumpul-kumpul dengan orang-orang yang begitu. Dan menjaga anak buah kita. Kalau dibari orang produk-produk nang haram tadi, hendaklah kita jauhkan. Jangan sampai anak kita itu tak makan. Akibatnya anak kita itu pada hari sudah tak makan itu, kita bingung, anakku kan pernah kayak ini, kenapa jadi wani, kenapa jadi parangutan, kenapa jadi bapander ini nang kaya bemek, kenapa jadi disuruh sembahyang ini lambat benar, karena makanannya tadi bisa menukar nang di warung-warung nang haram. Lamun tulisannya bang itu halal. Nah itu tulisannya halal. Modal inya baulah itu harta daripada misalnya bunga, rentan, sebagainya itu kan jelas. Jadi walaupun bendanya halal, tapi modalnya sudah haram. Waspadalah umat Rasulullah. Janganlah neraka itu dimasuki semudah-mudahnya. Lamun berataan kadang-kadang menukarinya, pabriknya tutup. Kayak film India, kada ada lagi nang menontonnya, hampir orang memutar. Napa garang film Indian itu nang jelasnya pertama mendidik akan nang menonton membuka aurat. Coba babinian nang di film situ susunya batutup, pusatnya babuka. Betul. Nah, lalu bubuhan kita, artis-artis kita menuruti kayak itu jua, babuka jua pusat. Nah itu karena India tadi. Nah itu akibat pergaulan
Nomor 2, film India itu mendidik anak kita supaya bisa bakalahi lawan kakawalannya. Coba lihat, bakalahi. Nang ketiga, mendidik anak buah kita bapak pacaran. Lalu anak buah kita bisa bapak pacaran. Limbah itu gara-gara bapak pacaran bakalahian. Dan babiniannya supaya dipacari lelakian itu membuka pusat. Macam apa kita hendak menutup? TV nang mengedarkan, nang menyiarakan itu macam apa kita? Nah, tidak ada lain, harus bersatu. Nang 3 tadi golongan harus bersatu. Pemerintah, ulama, masyarakat. Supaya jangan ada lagi. Demi menjaga keselamatan negara. Jangan sampai negara kita tambah kacau. Kacau karena kada aman, kacau karena kesusahan, krisis ekonomi, dan sebagainya. Sebagaimana alat-alat musik nang diharamkan, itu semua ulama harus membacakan kitabnya. Majelis ulama mengumumakannya pulang. Kada gampangan majelis ulama, ulama di bawahnya, inya di atas. Majelis menduduki ulama, ulama didudukinya. Kita sudah beberapa kali membicarakan bahwa kalau goyang-goyang itu nang dibicarakan, apalagi goyangnya goyang seseorang. Padahal banyak nang begoyang daripada inya, kurang lebih juga. Kenapa nang seikung itu aja nang diputusakan, dipituakan, nang lainnya kada? Tentu kada adil. Apabila kada adil, nang sebutinnya lawanannya. Kita harus mengetahui goyang itu dari mana timbulnya. Dari suara musik. Suara musik itu dari mana? Dari alat-alat musik. Nah, jadi alat musiknya itu nang lebih dahulu dibasmi bersama-sama. Orang awam, rakyat biasa menyatakan tidak setuju akan alat-alat itu. Ulama mengatakan haram alat itu. Nah, majelis ulama mempituakan tidak boleh alat-alat itu. Mun kada ada alat itu, kada ada lagi orang nang memainakan. Mun kada ada nang memainakan, kada ada lagi nang begoyang-goyang. Penyaman makanan, umpama sop, apabila dibuatin ini nyaman sopnya. Apabilanya gula sakar biasa aja, lawan uyah bener aja, lawan bawang putih, bawang habang aja, nyamannya kurang. Apabila dibuatin yang itu sesendok nyaman bener. Tapi misalnya itu benda itu haram,
wajib semunyaannya kita itu membasminya. Kalau berdiam berataan, terjadilah kekacauan. Sebagai contoh, ada satu provinsi yang di sana banyak menanam ganja. Walaupun penduduk provinsi itu mayoritasnya Islam, tapi kenapa terjadi kekacauan luar biasa? Karena produk-produk daripada yang haram itu seperti ganja itu tadi dibiarkan aja. Turunlah bala dari Allah Ta'ala. Itu sebagai contoh kita karena menyambat akan provinsinya itu. Jadi kalau semua ingin damai, ingin aman, ingin selamat, ingin makmur, jalannya hanya satu. Jangan diberi lowongan bagi mungkar apapun. Ada di tanah air kita. Ada yang datang meminta supaya pian berbicara di Jakarta, di mana televisi pian bepander bahaya. Ujarko bahari arwah tunjanang ilmi dalam pagar dipinta oleh pejabat tinggi di Jakarta supaya sin datang ke Jakarta. Jawaban sidin, siapa bahajat itu nang datang. Itu jawaban saya. Jadi kalau misalnya tadi ada orang meminta supaya guru usup misalnya datang ke Jakarta berbicara di TV masalah nang ini supaya samunyaan tahu dan mendengar, jawaban guru usup nang di Jakarta aja datangan ke rumah unda. Itu tepat jawabannya. Al-ilmu yu'ta wala ya'ti. Sifatnya ilmu agama itu didatangi, pantangan ilmu nang mendatangi. Kalau orang alim mendatangi ke satu tempat itu, maka inya sudah kada menghormat ilmu. Ilmu itu cara menghormatinya didatangi. Kalau mendatangi berarti inya sendiri udah kada menghormati lawan ilmu. Jadi kita kalau hendak bisi diri sendiri nang laki lamah hati, mbahnya dipadahi bini mau menurut. Ikam menjelang bini mun hakawin pulang, jangan milih sorong, aku jangan memilih haka. Kenapa garam jangan laki? Ini nang laki ini makanannya halal, minumannya halal. Lalu misalnya hendak kawin, lawan omas umpamanya. Umpama nang laki, ujar nang bini, abahnya, nang apa ding? Napa yang? Kenapa garang ikam manangati aku hendak kawin non si omas? Omas itu kan rajin cari duit. Bukan nangka itu. Aku nih maksudku aja nang hendak memadahi ikam nih. Aku hendak mencariakan ikam juga bini. Nah, ngarannya terang terus saja nah ini pilihanku nang cocok dengan aku nah. Pramita Rasadi.
aku ini kada sembarang memilihakan gasan lakiku dan gasan kawalku di rumah. Ikam nyaman namun aku nang memilihakan kemauan aku, jadi ikam kada mikirakan busiah tatawur karena aku nang memilihakan. Mun ikam nang memilih, ikam laki-laki bisa tak salah memilih. Ini takkan laki nang halal makanan, halal minuman tak. Menurut nasihat bini. Nangka itu juga bini pulang makanannya halal, minumannya halal, pakaian halal. Ujar nang laki umanya. Napa? Anu supaya ikam cantik ditatukupi ya awak kah, jangan tapi dibuka-bukakan karena matahari. Karena terang terus saja ikamnya sudah hilang karena matahari jadi irangot lalu. Terima kasih kakanda sayang. Ujar si bini, coba lamun makanannya kada halal, minuman kada halal, pakaian kada halal, rumahnya pulang kada halal, limbahnya nang bini memenderi ikam jangan kawin lagi. Kada bersuara lagi, tungkat langsung ke kepala. Penyarikan benar. Kenapa jadi penyarikan? Ujar nang bini, maka nang sudah kada pernah memainkan tungkat, nang sudah tungkat nang handap. Ini kenapa tungkat nang saling panjangan dimainakan? Karena tamakan nang halal haram. Rasulullah bersabda, man akalal harama asad jawarihu sya'am abad. Siapa tamakan nang haram, kananak kah, kurang tuha kah, anak guru kah, cucu guru kah, apabila tamakan nang haram pasti nakal seluruh badannya. Sama ada inya berkehendak atau kada bakal hendak, niscaya rusak. Lamun ujar orang wahini jadi bandel. Nah, orang kafir tahu benar supaya orang Islam bandel, inya tahu diulahakannya produk nang modalnya haram, modelnya haram, rasanya haram. Kita orang Islam kada sadar. Nang di mata diulahakannya nang haram. Nang di telinga nyanyian-nyanyian nang haram. Nang dimuntung, dimakan, diminum haram. Nang dipakai haram. Itu memang sudah disediakan, memang direncanakan oleh orang kafir. Kenapa kita nang Islam kada sadar? Jalannya jangan kita menukar parodok nang asalnya haram atau bercampur nang haram. Itu aja jalannya. Coba anak buah kita berdua tang ada bakalahian ya berdua, sekalinya bakas menonton film India. Ini film India itu kalau mbahnya bapak pacaran bakalahian, limbah itu kena banapa ngarannya nang mintu-mintu nang apa ngarannya itu bedangsa. Lalu bedangsa aja bisa menari anak kita. Apalagi umahnya bisa menari, abahnya umpat juga di rumah. Pian bisa kalau melihat di TV. Nang ini penyanyi, nang ini orkes, nang anu itu nang bedangsan itu tuha orangnya laki bini.
kadada supan, kadada malu lagi. Nah, nang kakaya itu tah nang menyebabkan krisis ekonomi, krisis akhlak, dan segala macam penyakit, dan segala macam artinya bala-bala alam, seperti artinya banjir, seperti macam-macam. Itu tah ang jadi daur bana. Negara kita Indonesia baluman sebuting tuntung lagi nang diurus kekacauan, di sini pulang timbul, di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang, di sini pulang. Padahal saban Jumat ittaqullah, tapi nang membaca ittaqullah melanggar juga. Ittaqullah, jaga kerja suruh Allah, jauhi larangan Allah. Tapi mbah tontong baca khutbah makanan, minuman, nang dimakan dan minum duitnya duit masjid. Ittaqullah lah itu. Ini umpama ittaqullah napa? Ittaqullah ujar hatibnya. Tapi saban bulan menerima duit nang haram. Ittaqullah juga lah. Nang mendengar pulang bujur-bujur memaham, jangan salah paham. Nyada juga nang mendengar khutbah salah paham. Datang ke masjidnya aku nak minta padahi. Alhamdulillah ada nang memadahi. Aku kadang beri duit lon hatib. Aturannya limbah hatib turun ke masjidan memberi duit. Karena hatib memadahi itu berbuat baik. Semestinya kita membalas kebaikan siden. Ini sudah hatibnya gratis. Jadi ujar si hatib, lepaskan yang buruk, pakai yang bagus. Maksud hatib gawian nang kada bagus tadi lapas, gawian nang bagus nang digawi. Sakalinya sinang mendengar salah paham, inya tulak ke masjid besandal buruk. Ujar hatib tadi nang buruk dilepas, nang puga dipakai. Mbahnya bulik melihat sepatu orang hanyar dipakainya. Bulik ke rumah jangan bini, kenapa ikam ini jadi maling nih. Tuan guru tadi waktu membaca khutbah ada, lepaskan nang buruk pakai nang hanyar. Han kalau nang mendengar pulang tak salah memaham. Jadi artinya murid ini jangan memaham sendirian, itu artinya. Jadi lamun kian tabelujur di rumah-rumah itu tukang masak atau di warung-warung tukang masak, lamun hendak menyamani masakan tu nang apa, nang penyamannya tak gunakan dulu, nang maulah nang menyamanakan ini siapa, sekalinya Tionghoa. Itu asal Tionghoa, ulun lak pakai setumat. Asalnya minto orang Arab sugih, Mbah Sugih lalu menukar burung tiong. Mulai halus tiong itu diharagu sampai gana ilatnya saban bisukan dikarik lawan amas. Orang sugih lalu bisa bapander pasir. Kenapa nangaran Arab tadi sugih duit? Nangaran duit, nah perhatikan duit gunung gen rontoh, apalagi duit.
habis duit Arab. Uja Arab tiong. Pon apa mi? Undan asalnya tuhuk bandar maharagunya mah inggih ulun gin merasa. Nah sekarang unda susah. Nyawa harus balas budi. Inggih ulun siap. Cuma macam apa ulun balas budi piah? Cariakan duit sebenarnya. Di mapa ulun? Anyawa Tarabang. Kemana? Ka toko Cina. Di mapa tadi? Apabila Cina lengah, ambil akan duit, bawa bulik kemari. Akur jatiung-tiung kalau tahu diharam. Jadi amin nih ada duit saban hari, duit cuntanan tiung. Saminggu berlaku si Cina ini, aja Cina kenapa saban hari unda kehilangan. Lalu enang Cina itu mengiawi karyawannya, anak buah nang bagawi di situ. Hajinnya mana nang menyuntan, hajinnya mah samunyaan nang lain mengaku kada. Mbah lamun ka itu di mapa, ujar karyawan mintu aja sudah. Napa ta Cina nang sugih tan apa jeung sambatannya. Toke. Anu aja kita hadang malingnya macam apa? Umpani lon duit. Lalu wadah duit dibukakan. Sekali datang tiung. Nah, tiung. Sudah. Bari mapa? Isok kita pasangi lem. Pasangi lem di higa-higa duit. Duitnya dibukakan, tiung datang. Nah, Mbah tiung datang. Tajarikit di lem itu. Lo kada kau lagi ya boleh. Ditangkap oleh Cina, diburu butinya, bulunya semuanya kada kau Tarabang lagi ya. Ami maka di rumah madangi kemana tiung. Walhasil di lapas Cina di rumah. Rumah Cina itu model dahulu juga. Kawal itidal kenapa? Sebelum itidal apa ya? Ruko, nah ya tak rumah dan toko. Jadi si tiong ini di atas di lapas, ada kawat Tarabang, nah berjalan di atas. Kenapa bulu kan ada lagi? Lalu ada lubang di pinggir situ cagar membuangi bekas nasi, bekas iwak, mintuna bekas tulang. Di situ pembuangan, oh tiong di situ pembuangan. Bakaraut tiong pintangan situ, gugurnya ke bawah, Mbah gugur ke bawah, mendabuk gugur ke bawah. Nah Cina kada manggaduhi tiong itu, nang penting sapui. Tiong memakan nang bakas gugur tadi. Sehari, 2 hari, 3 hari makan, tumbuh bulunya. Kawa Tarabang tiong. Mbah Tarabang jationg biar aja ami daur dulu. Nang penting aku balas dendam. Pas harinya Cina hendak menyembah Tuhannya sembahyang di Tempekong. Tiong badahulu sungsung di balakang Tempekong bersembunyi. Lalu ujar tiung sesudah Cina baku rubut berataan. Saudara-saudara, ibu-ibu. Nah ujar Cina, Tuhan bisa bapander. Nang sudah kada bisa bapander. Mau selamat, mau hidup, mau mati. Ujar Cina, mau hidup Tuhan. Kalau mau hidup, ikat rambut berdua-berdua. Nya Cina tuh kuncir, lalu diikat rambut berduanya. Bahanggusan jationg, bahanggusan tak berubut. Sapui uyah, ujar tiong. Tuhan menyuruh sapi uyah ratan kapadihan hanyar tiong banok bakal luar banyak tiong bakal luar hanya
Tionghoa, artinya Tiong jua. Nang jadi Tionghoa, kalau Tiong jua. Wassalam. Jadi produk itu tadi kembali, baik pakaian, baik makanan, minuman, kita jangan sampai nang haram modalnya atau campuran nang haram di dalamnya, supaya kita jangan masuk neraka dan supaya jangan termasuk orang nang bandel. Ini insya Allah namun Tuhan mentakdirkan izin dari guru sudah ada. Setelah selesai dosa-dosa di seluruh anggota ini kita tuntung membacanya, kemudian akan disambung kitab lain mengenai hasil dari dosa itu, akibat dari dosa. Akibat dari dosa, nah dosanya udah diketahui. Dosa di hati ini, dosa di mata ini, di tangan ini, sudah selesai semuanya. Baru apa akibat dosa selama dikerjakan kada bertobat. Nah ini akibatnya 1, 2, 3, 4, 5, 6 itu akibatnya kan. Sudah tahu akibatnya, kita kada wani. Di apa cara bertobatnya? Hanya kena kaifiat taubat, ada kena cara bertobat mangka ini. Batontong nang itu matian lagi kita. Nang kaya apa lagi rahmat Tuhan di majelis kita ini bagi orang yang mengerti. Demikian juga kalau kita menyewa, janganlah memakai sewaan lebih daripada apa yang sudah disepakati. Atau menambahi ia daripada masa yang diizinkan baginya di dalam masa itu. Orang menginjami, napakah sepeda? Ayo aku injami ikam sebulan, alias 30 hari 30 malam. Jangan lebih tak. Banyak pas sebulan unjuk boleh kakak. Atau di dalam masa nang masih di dalam pinjaman nang boleh tadi, misalnya diinjami sebulan. Di dalam sebulan itu diinjamakan ke orang lain, maka itu dosa seluruh badan juga. Jadi kalau orang menginjami nang abah, kada boleh abah menyuruh anaknya memakai. Pakai jangan itu nak ya. Abah sudah diinjami orang juga sebulan. Kada boleh anaknya itu memakai, kada boleh. Sebab orang menginjami abahnya. Kita boleh pulanglah kendaraan nang khusus jagar gawian, kada boleh digawi di luar gawian itu. Ya motor dinas dah. Motor dinas jangan dipakai nang di luar dinas. Wa tahjirul mubah, dan dosa seluruh badan lagi mengandang sesuatu yang dimiliki oleh kurang banyak. Ini sesuatu milik kurang banyak, lalu kita kandang, berarti menegah orang lain, umpat mengambil di situ. Contoh yang nyaman aja.
batang banyu, ampun orang banyak. Lalu kita kandang itu nah batang banyu itu supaya orang lain jangan mencari iwak di bujur kandang kita situ. Itu misalnya aja tak. Dosanya seluruh badan. Nang bujurnya jangan di kandang-kandang, bersamaan aja. Lamun di sini mengandang, nang sini mengandang, nang sembarang rumah mengandang, kada kawal lagi kelotok lalu. Apalagi misalnya aparat pemerintah melihat orang berhasil sudah mencari iwak, lalu mengumpetakan modal di situ pulang. Nah, umpat menulungi nang haram dosa seluruh badan pulang, berarti bungul juang kan? Sudah dinyatakan kurang banyak ampunnya bersamaan. Kenapa jadi di kandang? Dosa seluruh badan. Atau kayu di hutan. Kayu di hutan itu siapa aja hendak. Nang halus-halus tuh, kalau kayu hutan nang halus-halus tuh. Sekali di kandangnya, nah ini milik si anu, kada boleh nang lain. Mbahnya nang lain menabang di situ, ditabangnya juga penggulunya. Nah, jadi karusakan nang di dunia ini disebabkan bungul. Kada tahu di aturan Allah. Tuhan sudah mengangkat batas aturan. Lantaran masyarakatnya atau aparaturnya kada tahu di batas Tuhan, lalu rusak samunyaannya. Lalu Tuhan menurunkan siksaan, lalu nang berataan merasa akan kesakitannya. Jadi istilah orang bahari tajar kada belampu. Iya ke motor kada belampu terujuk, ya kala. Ya kala. Bujur kah? Nah, ada kisah pian maaf jalani orang kalua juga. Hendak menonton bioskop. Berdua aja nih. Lalu kita lajar di dalam bioskop jangan batate. Mun batate tapander karena kita ketahuan orang lagu kita kena lain pada orang banyak sopan. Iya. Nang sikung masuk. Nya kadap. Mbak itu lalu nang sikung ambil rokok. Maisap, korek apinya tertinggal. Lalu minta lawan nang dihiga. Minta api. Ya. Sekali lalu ini anu kan melikitakan itu nah. Mbahnya melikitakan benyala kada. Mbahnya benyala tarang kada. Tarang lalu baucapen berokon ini ji jauh leh tuh ya. Sekalinya kawalnya tertawanya ji jauh leh tuh ya. Gara-gara asalnya bakadap. Limbahnya sudah ba'alim, alim ada cahaya ilmu, hanya tahu ji jauh leh tuh. Jadi siapakah pejabat nang mana kan tinggi ke rendah ke apabila nya kada alim bungul ngarannya. Pada berjanji sudah kada nak batate sampai nang rokok dimuntung udah ada-ada aja lah. Apinya kada bisi mah dikit apinya pinanduk awal seorang juga nang tatate ji kaulah tuh jar. Jadi hati-hati lawan nang kadung nang pertama tadi akibat pergaulan. Kalau nyaba gaul lawan orang zalim pasti kita umpat dua gawian zalim. Daripada gaul macam-macam baik menyerongon di rumah habis ya ranah.
alladzi yastawi an-nas bihi fi jawazi akhdhihim ma yasha'un minhu, yaitu sesuatu yang samaan manusia di dalam sesuatu itu pada boleh mengambil apa sakahendak, lantaran ada nang menghendaki batas orang lain kada kawa lagi, lamunnya orang lain mengambil lalu bakal lahia. Wadzalika bi an yamna'an nas minhu, keterangannya manusia yang lain dicegahnya kada boleh mengambil, berarti inya mengakui gitunya iya teh. Nah itu kada boleh dosa seluruh badan. Aw yaj'ala alaihi alamatan lil hima, atawa inya mengandaki patok nang bahwasanya ini milik inya, padahal barataan bahasa samaan aja. Rumput mintu jua gasan umpan sapi bersamaan. Kalmar'a, seperti tempat cagar memberi makan binatang, ya kalau rumput. Wal ihtitab, mencari kayu, minal mawad, daripada tanah yang tidak ada dimiliki oleh seseorang. Wal milhi min ma'dinihi, dan seperti lagi uyah daripada tempat mengambilnya, uyah laut nang kada dibikin-bikin oleh manusia. Wan naqdain, dan lagi amas perak, ini pendulangan. Di sini ada pendulangan emas, di sini perak. Bersamaan seluruh manusia kada ada nang ampunnya tanahnya itu, kada boleh kita itu mengandaki batas. Ini gitu ndak, kada boleh. Samaan aja. Wa ghairihima, dan lain daripada keduanya emas dan perak, seperti besi dan seperti lagi apa ngarannya kibrit, malirang, wazibtin, gala-gala, wa ghairi dzalik lainnya. Jadi peraturan Allah Ta'ala apabila sesuatu itu adalah umum, kada boleh orang memilikinya. Nah, itu. Kalau sudah diatur umum, bersamaan. Wal ma'i li syurbi minal mustakhlif, dan seperti banyu untuk diminum daripada orang yang mencibuk-cibuk. Jadi ini kisahnya banyu sumur umum, kada boleh orang itu hendak inya aja. Ini sudah keturunan undajar dari datu unda. Itu sumur umum, kenapa jadi pantar inya ampunnya? Dosa seluruh badan. Atawa sumber nang di gunung, lalu inya nang ngakuinya serongonan, kada boleh juga. Rasulullah SAW bersabda, anna surakau fi salasatin al-ma'i wal kala wal nari. Manusia bersamaan semuanya di dalam tiga perkara. Pertama banyu, nang kedua rumput, nang ketiga api. Wasti'maluhul luqatata qabla at-ta'rif bi syurutihi, dan dosa seluruh badan lagi memakai seseorang akan benda yang didapatnya daripada orang nang kahilangan sebelum inya mengumumkan secukup syarat pengumuman, seperti setahun dan di tempat nang orang lain berkumpul banyak. Ini ada misalnya jam tangan orang ketinggalan, lalu kita nang mendapatnya
kada boleh dipakai jam tangan itu. Diumumakan satahunan mau umumakan dan mau umumakannya di masjid atau di langgar nang orang banyak tahu. Lamun sudah setahun mau umumakan di tempat nang banyak orang kada ada jua nang mengambilnya, nah itu baru boleh kita memakainya. Kalau misalnya jam tangan orang misalnya tertinggal, lalu diumumakan barang siapa ada ketinggalan jam tangan mereknya Rolex, maka ambillah di tangan saya. Kada boleh. Wal julusu ma'a musyahadatil munkar, dan duduk serta menonton akan nang dimurkai Allah. Duduk sambil menonton, nang ditonton ini nang disariki Tuhan, maka duduknya itu dosa seluruh badan. Contohnya kal mughanniyati, seperti bini-bini nang menjadi biduan, penyanyi. Bini-bini menyanyi, sorong duduk menonton, maka dosa nang menonton ini seluruh badan. Mun kada nang menontonnya, ampihamnya menyanyi. Jelaskah sudah tak? Jadi nang penyanyinya sudah jelas, kada boleh. Nang menonton haram, dosa sebuah nawak. Nah, alat-alat musiknya haram. Nah itu jelas sudah. Jadi insya Allah apabila kita mau menurut batas hukum Allah, Allah Ta'ala ridho lawan kita. Apabila Tuhan ridho lawan kita, dunia lawan akhirat diserahkan Tuhan lawan kita. Jadi kada bingung kalau orang tak tuan guru melaksanakan perintah Allah ikhlas, meninggalkan larangan Allah ikhlas, dunia ada datangan kaya sidin, akhiratnya mintu jua, ibadahnya banyak, duitnya banyak. Lamun ada pang orang nang sebaliknya, ibadat tertinggal, duit habis. Napa lamun gawian jua nang disariki Tuhan. Ini misalnya aja duduk menonton orang penyanyi, nang penyanyinya bini-bini, kisah menyanyinya aja belum lagi nang saka kalian setreng bassnya, gitarnya, piolnya, sulingnya, belum lagi nih Pak. Idza lam yu'adzar, apabila ia tidak dihukumkan uzur. Lamun dihukumkan uzur macam apa? Kita kada tahu acara orang. Orang baundangan datangnya sekalinya, acara orang menyanyi sekalinya, bini-bini tukang nyanyinya. Nah itu uzur ngarannya kita. Wa huwa ad-dukhul bi ghairi idnin min ahliha aw adkhaluhu hayaan min ad-dakhil aw min al-hadirin. Artinya tataful di sini, tupai di sini, masuk ke dalam majelis sondar izin dari ahlinya atau ahlinya menyuruh masuk karena supan lawan nang hadir. Jadi kita hati-hati banget. Matinya zaman sekarang orang-orang soleh banyak marumah aja. Kada tapi umpat lagi baga gerumut. Karena macam-macam, wah ini sudah macam-macam di dalam gerumut itu sudah macam-macam campurannya. Kada asli lagi sudah macam-macam campuran sudah. Wa an yukramal mar'u ittiqa'a syarri, dosa seluruh badan. Bahwa dituhaakan, dihormat, dimuliakan seseorang karena orang takutan kalau pina disakitinya.
Ini hati-hati jualnya kalau kita adalah wani jaga lalu orang menghormati kita, lamun kada dihormatin ini menampar. Nah, jadi dosa seluruh badan seseorang nang dihormati orang itu tadi. Matinya ulun ingat arwah guru Ramli Bahari babacaan di Karaton. Jangan belajar ilmu baja jagawan jar sini. Sebab apabila ketahuan orang jaga, orang takutan. Lalu orang merhormat karena takutan. Nah, jadi sorongnya dosa seluruh badan. Munnya kada dibari orang hormat, dilanjahnya lon motor atau aja. Atau wali mun kada dihormati orang cap 5. Lamun di rumah nih ada kayak inilah seikung ya dosa seluruh badan, maka rumah tangga itu pian tapi mau naik Mikael apa sih kung ada nang bana nang pina ganas bana di rumah, kucing aja tak behera melihatnya. Jadi ulun ingat bahari tempo di rumah balal ajaran hikam. Jadi banyak orang yang datangan itu. Di antaranya ada seseorang yang dikenal jagau bakesah. Sidin itu membawa karis ke rumah seseorang yang dikenal ada bisi ilmu apa ngarannya itu nang sakti, minta hendak belajar ilmu sakti. Sidin nang bakesah lon ulun ini nah bawa karis diandak di belakang bah sampai ke situ sekalinya orang nang didatang ini picak, kedua belahnya picak tuha sudah. Napa cuy kamu datang cuy ya? Hendak belajar ilmu nang ada lon pian. Ikam cuy aja aku memadahi lon ikam lah. Jangan belajar ilmu nang tegoh karena ditimpas orang kena ikam. Mbah ditimpas kena tapi kebal. Tapi kena kada. Nah, kananya di sini nang supan ikam. Kena juga walau kebal tapi kena juga. Jangan menuntut ilmu itu. Lamun ikam cuy hendak menuntut ilmu nang supaya gancang bungul cuy. Bah ada kena pohon kayu nang gana-gana ikam suruh orang mangkat. Uyuh. Uyuh. Minta aja cuy nang sekiranya nyaman cari ilmu nang supaya orang kasih sayang aja itu aja nang supaya orang kasih sayang itu aja nang dicari ilmunya. Ujar orang ulu sungai ilmu pikasih orang kasih orang sayang karena lamun orang kasih sayang umpama ikam tah hendak mengangkat jukung orang mendengar kabar baluman turun ikam ke tanah jukung sudah tandak ke tempat nang ikam 7. Kenapa? 40 orang nolongi. Amun ikam hendak ma'atap, baluman lagi maikat salawar, sudah tuntung atap di atas, orang nang ma'atap. Karena orang sayang. Lalu ujar kain itu, picak sedih. Cok, napa nang dipinggang ikam itu? Umma manggatar ulun gurue. Ujar nang bakesah kalihatan sidin aja nang karis di pinggang nih. Lalu ditampayakan nenek baru ditampayakan karis. Lalu aku minta izin lah sin hendak membuka bah dibuka sidin.
Aku jape lah culah enggih kaya mbah di jape sini pusut siden sot di pusut siden. Nah sudah cuy aja siden masukkan ya. Aku kada melihat mbah dimasukkan 4 jari bepanjang. Bepanjang 4 jari itu masukkan belakang lagi. Ada kawal lagi kaya dimasukkan kenapa bepanjang 4 jari. Astagfirullah cuk. Bawa pang kamari cuk. Lalu dipusut sini dibulikakan pula. Set dibulikakan. Nah coba pang cuk pas kayaknya. Demonstrasi kayaknya. Nah, tadantangi wali Allah Ta'ala. Jadi sahihnya nangka itu tah artinya. Apabila nang menuntut ilmu jago itu mbak ada bakal kalahian sorong suruh orang bakal lahir. Tak uyuhi baik mencari ilmu nang sampai orang kasih sayang, yaitu bisa-bisa membawa diri. Namun bisa membawa diri orang sayang aja. Adab ulang kejadian. Ini orang diambil minantu oleh seseorang. Sudah seminggu kawin, ujar mintuha, nak, papa. Dan ya kan abah nama atap, inya kada bisa. Lalu disediakan mintuha tadi tangga sudah bandak untuk cagar ke atas. Datang ya dihiga mintuha berdiam berdirian. Jar mintuhan apa jar kuda niakan. Bapak pak, mbak maatap. Macam apa pak? Naik. Sekalinya mintuhannya itu kan takkan narandah. Nang minantu ni orang tinggi pancau. Sekalinya nang dinaikinya panggulu mintuha. Apang mintuha menyuruh naik. Pahaman ngene naik kayak awak sidin dinaikinya awak sidin muha nyawa jamin Tuhan naik di tangga situ nah hanya paham naik kayak di tangga bah sampai di atas. Nah jelas-jelas JPL ulun kada bisa jar caranya matap atapnya atap daun jamin Tuhan kayak ini nah ini atapnya nah ini ikatannya paikat. Nangka ini nama ikat caranya ngarannya anu sanggiringan apa ngarannya itu panting sanggiringan. Nah mintuhan ini memingkuti atap kobaran inya menjarat tajarat jari mintuha mulai tadi di bawah sudah nyawanya menjajak pundak. Sampai di sini jeriji unda pulang. Terang terus dalam bepandah lawan unda. Seminggu nyawa anak unda diapai? Buntus pak aja. Iya benar ember bisa buntus. Jadi jadilah kurang nang saraba bisa. Baik mun hidup sugih nyaman kalau kiau orang yang bisa diupah ya kalau namun hidup susah kada ada kebisaan nah apa ya nang tadi naik jamin Tuhan haram Tuhan nang dinaikinya nah kayak orang kawin juga tak kada tahu ujar min Tuhan unda baharilon omanya mana naik bakal kudaan. Sekali nang bini disuruh diulahnya kuda, nang laki menunggang di belakang. Seumuran katanya mau beranak. Toro haye. Paham berataan? Paham arti ongke? Jadi kita nih hendaknya mencari ilmu nang dikasih sayangi orang. Napa? Nabi ba'da bersabda.
irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Kasihilah orang nang di bumi, niscaya orang di langit kasih juga. Nah itu. Jadi kita hidup kasih sayang aja. Hingga kasih sayang itu aja. Ya kamal ajari orang lillahi ta'ala. Ya belajar pang sayang lawan guru. Bahasa bulan bari gurunya 10 juta. Sayang ngarannya seumuran mengaji saketeng kada pernah bari guru tuh kada kasih sayang lawan guru ngarannya. Tuh ngarannya membunuh dengan perlahan sedang kepada senyata. Mun kada sedang tambahi lagi lombok parawitnya. Orang kasih sayang lawan seorang berapa tahun? Seorang mengasihi sidin seumur hidup sekali berapa? Coba berpikir-pikir utak kok. Wa adamu taswiyah bainaz zawjat. Dan dosa seluruh badan lagi kada sama membagi giliran antara beberapa bini. Mun guru usuk nih kada ada harapan nang ini sidin wahdaniyah. Nih kalau ada bisa kumpul nang babini dua. Mun babini dua lah jangan basambunyi. Baterang terus saja karena akibatnya basambunyi lamun laki mati bini nang tuha kada tahu akan bini anom kasihan nang tuha tak ambil hak waris bini anom sebabnya kada jelas. Nah amunnya beranakan nang anom ni pulang kada tahu pulangnya warisan nang anum itu si bini nang tuha. Sedangkan tahu gin sudah bisa jadi simpannya berdahulu. Karena inya kadamun sarek tapi marah. Tapi pian apabila bini-bini telah makanannya halal, minuman halal, pakaian halal, hatinya lembut. Kada wani manangati laki, kada wani maatasi laki. Inya bisi pikiran lamun aku di atas laki di bawah patah. Jadi lamun ada bisi bini tanakal dasar makanan minuman pakaiannya juga. Jadi lamunnya seminggu bini nang tuha, bini nang anom, seminggu juga mintut lah. Wa khurujul mar'ati muta'attiratan didangarina. Dan dosa seluruh badan keluar dari rumah bini-bini baharum-harum. Nah, bahandak keluar rumah beuh. Nengaran minyak harum. Tes dikatiak, tes dikatiak, tes pulang di Panggulu, tes di Panggulu, tes di bawah pusat. Jadi mbahnya lewat. Ini guru pembacaan pondokan ada juga lewat bini-bini itu di situ. Pada-padanya gurunya aja. Nang pondokan pang. Mic-nya kada berbunyi lagi. Mbahnya lewat bebinian itu kenapa guru ampih baca. Nyawa pang kenapa jadi pindah kicap-kicap. Itu nah jarang lalu itu nah. Jadi jar guru sama aja. Nah, membahayakan orang banyak apabila keluar rumah baharum harum. Mundak baharum harum
di kalambu lawan laki. Ini tabalik. Mbah hendak keluar rumah baharum-harum, limbah hendak menghadapi laki. Pas limbah tontong milik ajan. Jadi laki nang sudah pelo bertambah batukan. Maaf aja lah kalau tembul jurupian bisi bini ke ini di papadah ya. Betul. Berdosa seluruh badan. Bima tadharu raihatuhu, dengan nang harumnya itu mengeluar. Au muzayyinatan, atawa bini-bini itu keluar rumah baper hiasan. Walau masturatan, walau perhiasannya itu tertutup dengan badannya. Walau biidni zaujiha, walaupun sudah diizini lakinya. In kanat tamurru ala rijalil ajanib. Semua itu jikalau ia bakal melewat di golongan laki-laki nang halal. Jadi lamun sesama babinian juga kada apa-apa. Lamun di situ ada laki-laki nang halal, diharap jangan pakaian perhiasannya terbuka dan jangan sampai minyak harum, pupur harum. Kasihan laki-laki tadi. Jangan pondokan gurugin tadi teman baca kita. Macam apa wayah ini? Wayah ini kayak apa? Sudah pakaian membuka aurat, sudah berpakaian pulang perhiasan nang palsu, minyak harum pulang, tulur batis kelihatan, katiak kelihatan, sustagin sebelah kelihatan, pusat terbuka, berminyak harum, berminyak rambut, memenderi pulang lawan lalakian, ala biyujar, ala biyujar, ayah salah, I love you, ujar, artinya aku cinta padamu. Bagaimana Pak? Jadi lalakian ini nang asal artinya nang wahdaniyat telah kayak guru sok lah balik berpikir rasa hendak menambah hija. Jadi gara-gara ini jua babinian ini jua maagak. Jangan merusak hati orang. Galuhai. Ini hukumnya dosa seluruh badan. Pertama, keluar dari rumah walau idin laki baharum-harum. Dua, bapar hiasan. Lamun jagar melewati laki-laki nang halal. Lamun beimbe pangalan lakinya keluar nih. Lalu baagap juga tadi. Lalu baharum-harum juga tapi laki ada. Walau kana khurujuha ma'a zawjiha, walaupun bagendengan lawan lakinya juga. Tetap aja hukumnya dosa seluruh badan. Nah, jadi kita sudah tahu bahwasanya kita banyak dosa. Lantaran tadi sama lawan orang alabiu tadi nang bakadap di dalam beskop. Wasihru, dosa seluruh badan lagi, yaitu manseher, mamarang maya, mamulung, menyunglap, iya. Dosa seluruh badan. Mudah-mudahan bisa kumpul, jangan ada dukun. Dukun jangan ada.
ulun nepian garing itu garing ini garing itu garing ini makan katapi mau guring pina belisah. Jadi ujar kula warga ulun nang alim, ini ada kemungkinan ikam ini dihaur oleh orang nang hiri dengki. Jadi janganlah kita bersifat hiri dengki, apalagi sampai menggunakan ilmu-ilmu hitam terhadap nang dihiri tadi. Hukumnya dosa seluruh badan. Wa tawalli ala yatimin aw masjidin aw liqada'in aw nahwi dzalik ma ilmihi bil ajzi anil qiyam bitilkal wadhifah. Asalah wal khuruju an ta'atil imam, dan dosa seluruh badan lagi kada taat daripada imam, maksudnya ini pemerintah. Nang suruhan pemerintah itu tidak bertentangan dengan hukum Allah. Kalau pemerintah menyuruh rakyatnya tapi bertentangan dengan perintah Allah, maka kita wajib kada taat. Dan dosa seluruh badan lagi menerima jabatan atas mengurus anak-anak yatim, atau mengurus masjid, atau menjadi hakim, qadhi, atau seumpamanya seperti mufti, atau seperti menyimpankan duit orang. Padahal inya itu kada puasa melaksanakan tugas sebagaimana sempurna, maka dosa seluruh badan. Jadi setiap jabatan kita berpikir kawaka melaksanakan sempurna kadakah, lamun watas kada sempurna kada usah dosa seluruh badan. Misalnya di kantor itu ada pekerjaan yang cukup dikerja orang berlima, selesai. Lalu diisi di kantor situ orang 50, nang apa gawiannya nang 45 ikung ini? Kada ada gawiannya. Barorokoan, bagagayaan, bakakesahan, bulikan pukul 2. Rakyat maka mengongkosi tiap bulan berapa banyaknya duit. Kebanyakan pegawai kadikitan gawian. Negara bisa menjadi susah karena kebanyakan yang diongkosi, padahal gawiannya kawa aja digawi orang sedikit. Jadi hati-hatilah, lamun hendak jadi nazir masjid itu bertunggu di masjid. Ini namanya nazir, tapi orang begawi-gawi di masjid kada hadir. Jadi masjid itu dikuasai oleh kaum mahnya tuntung maulah. Misalnya pucuk masjid, palihat kaum nek berdua bertiga pada cocok babak ganti pulang nang lain, mahnya tuntung kada cocok orang babak pulang. Jadi seumuran masjid itu kan ada tuntungnya, dulak orang memberi duit. Nang salah najirnya ini kenapa jadi kalau magadu guring aja di rumah. Jadi apabila jabatan-jabatan dunia atau akhirat, apabila kita kada sanggup, jangan wani. Oleh sebab itu orang-orang soleh kada wani memegang jabatan, karena takut kalau zalim.
kecuali hukumnya fardu ain. Nah itu mah kada kawal lagi ya. Almarhum Guru Haji Sun Qadri bersama almarhum Guru Haji Muhammad Sarwani Abdan Bangir. Pada ketika berdua itu ada di Martapura, maka calon untuk menjadi qadhi dua ikung. Maka Guru Bangil pindah ke Bangil. Karena sidin takutan kalau pindah salah. Hokon sidin berjauh ke Bangil. Lalu tak tinggal seikung aja Guru Sin Qadri. Kada kau menolak lagi. Nah, fardu ain ngarannya. Kadang model kananakan tuh barabut, apalagi sekolahannya diulahkan. Ini sekolahan apabila tamat jadi qadhi. Ini sekolah apabila tamat jadi khotib. Nah, jadi di sekolahan itu nang dipentingkan benar pidato. Nah, siang pidato, malam pidato. Jadi masalah membaca kitab kada tahu. Nang penting ba pidato supaya nang sekolah situ kena anum-anum sudah bisa membunguli orang. Lamun dilihat surbannya, dilihat jubahnya, dilihat tasbihnya, dilihat selendangnya, ba ulama besar. Sekali bapidato harat benar. Mbah membaca hadisnya luput, membaca Qur'annya baca sorong aja pian ada jatah di dalam Qur'an situ aja. Maka kada mau lagi duduk mengaji nang modal di sini nah, kada mau lagi, kurang jadi hatib sudah. Nah pengarannya GS, guru dari tahu tak gengsi dong. Di mana palaman ittaqullah sorong makan duit masjid. Nah, salah satu tanda para kiamat masjid bisi khotib banyak. Oleh sebab itu jangan banyak khatib. Jadi khatibnya sarikan pulang lawan ulun. Atas saja pian hendak menyikapakan kiamat pasrah pian. Jadi kita cari jalan supaya kiamat ini lambat lagi. Jadi hatib da dua ikung din cukup. Nang saikung resmi ngarannya hatib. Nang saikung cadangan ngarannya. Sikung ngarannya Muhammad cadangan. Nang sikung ngarannya Muhammad resmi. Kalau pindah cabul-cabul hatan baca hatib misalnya lah, lalu masuk angin misalnya rabah. Nah, cadangan naik. Ini kadar 15 hatib. Lamun inya bebayar yang 15 itu berapa sebulannya kalau berduit? Pulang nah. Dan diharap pulang kalau bisa panitia masjid masalah pemasukan duit, pengeluaran duit dan sisanya atau seldokas ditulis saja tapalakan di luar masjid, jadi orang bisa memeriksa. Kada usah diumumkan. Ini membaca itu aja beberapa jam, jadi nang sembahyang terganggu, baca Quran terganggu, baca salawat terganggu, nang guring pun terganggu. Sarik pulang panitia masjid kawan ulun. Biar aja sudah ulun disarik ulang ada apa-apa juga. Nang penting jangan sarik ulun-ulun pemandian, tukang kapan, tukang buat kakubur, tukang talakin, tukang sembahyang akan sikong. Itu aja nang ulun cari ini beberapa ikung nang menyayangi ulun, nang perlu-perlunya aja. Menjaga nang umpat makannya aja kada usah. Betul? Ulun imung banala lamun masjid tanahnya halal, bangunan masjidnya duitnya halal. Itu hatibnya pulang kada banyak. Itu hatibnya pulang sanggup jadi imam, artinya orangnya warok dan orangnya qori, artinya fasih. Warok jangan warik.
Kemudian di masjid itu kadang-kadang sekali suara-suara dunia tadangan. Limbahnya bukan mic, langsung Quran. Tuntung Quran sembahyang gaib atau sembahyang mayat. Limbah itu lalu dauh babunyi, lalu bang sumbahyangan. Limbah itu hanya ma'asyiral, bang pulang. Limbah itu khutbahnya da 2 ayat maknai tuntungan, tapi nang dijaga rukun khutbah, jangan tertinggal sabuting-buting di dalam kedua kali khutbahnya. Atau hadis da 2 buting baca maknai tuntungan sudah. Kada ada masalah nang sudari-sudari poro hadirin, kada ada. Lamun ada nangka itu masjid, malaikat bin turunan pada dalam masjid itu 4 berjamaah. Tapi lumun sudah masjidnya, bangunannya haram, tanahnya kada halal, hatibnya makanan saban bulan haram, baca khutbahnya pulang salah-salah Quran hadisnya, khutbahnya kada khutbah lagi, bakesah. Banyak ada kejadian misalnya di Indonesia, kisah di dalam khutbah, kisah Aceh. Ada kejadian di luar negeri, kisahnya kisah Irak. Nang sorong di Matapura kisah Aceh, ada cocok banget. Misalnya hatibnya nang orang katuju nang bapolitik. Bahasanya pulang bahasa nang sederhana aja, jangan membingungkan lawan nang tuha-tuha seperti spekulasi. Ulun lagi halus pian bisa di masjid, lagi halus bang ulun no ini sila tagonol sedikit. Jadi ada kain tuh dari higa ulun sembahyang, hatib nih membaca spekulasi ya. Ujar kain ini, cuk, ya, napa kain gitu. Napi tujar bunyi sepikul nasi, membingungkan orang, macam-macam ini udah. Pina masing-masing ba ujup-ujupan lo ini, ba ujup-ujupan lo ya ini sudah. Jadi kita kembali aja sudah kepada nang bujur-bujur sunnah Nabi, terutama di masjid-masjid tadilah itu artinya mulai tanahnya, bangunannya halal, kemudian panitianya alim dan amil, kemudian khotibnya imamnya waro, pulang fasih, pulang khutbahnya jangan panjang dan jangan tertinggal daripada hendak menghandapi tertinggal rukun-rukunnya jangan. Daripada menghandapi tertinggal wardallahumma an khalifatin bi'aqat tahqiq dil qalbir raqiq sayyidina Abu Bakar Siddiq tertinggal itu daripada anak menghandapi nang penting tertinggal. Jangan ada lagi pengumuman masalah duit, ya kan? Misalnya aja si Anu bin si Anu di kampung Anu 1 rope tau kah? Seperak untuk semua umat Rasulullah. Malaikat kira-kira bingung nak membagi pahalanya itu. Serupiah dibagi orang banyak. Kalkulatornya kan kada cukup. Artinya nang sedikit kita minta umum makan juga, apalagi nang banyak.
Lawan nang tadi jangan nang duduk-dudukan lalu baulah kena bubur kacang sup, nasi sup, anu katupat balamak, katupat bemi, mie goreng, mie kuah. Duitnya duit masjid. Ya nang julun tak makan pucuk masjid. Ya ka pucuk katu dimakan aja. Ini pucuk masjid dimakan. Jadi setiap jabatan dunia dan jabatan akhirat apabila kita kada kawa melaksanakannya, kada usaha menerimanya. Dosa seluruh badan, kasihan kena matinya. Wa iwa'ud zalim, dan maharagu orang nang zalim. Misalnya ada orang terzalim, perampok saja. Lalu kita simpani di rumah kita, diamanakan, kada boleh. Waman oho mimman yuridu akhdal haq minhu, dan mencegahnya orang zalim daripada orang yang mengambil haknya daripada orang zalim tadi. Ini ada orang hendak mengambil hak lawan orang yang zalim. Nang hendak mengambil hak inya ni ditangati, kada boleh. Orang nak mengambil hak orang, kenapa jadi ditangati? Berarti membantu nang zalim ngarannya. Apabila membantu nang zalim berarti ridho hati dengan berkekalan adanya maksiat. Allah Ta'ala berfirman, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Jauhi olehmu akan fitnah dari Allah Ta'ala yang tidak menimpa siksanya kepada hanya orang zalim itu aja, bahkan semuanya. Jadi kalau ada orang zalim datang bala, semuanya dapat bala. Jadi jangan sampai mengerjakan zaliman, karena bahayanya semuanyaan akan merasa. Wa tarwi'ul muslimin, dosa seluruh badan lagi menakut-nakuti orang Islam. Kada boleh kita menakutani orang Islam. Rasulullah bersabda, la yahillu lil muslimin ayyurawi'a musliman. Haram atas orang Islam menakuti saudaranya. Di dalam hadis lagi, innallaha yakrahu adzal mu'minin, Allah Ta'ala membenci mengganggu orang beriman. Jadi jangan ditakut-takuti. Wa qat'ut tariqi, dosa seluruh badan lagi, yaitu menjadi perampok di tengah jalan. Orang berjalan kada aman, mah lewat situ diambilnya harta orang. Wa adamul wafa bin nadri, dosa seluruh badan lagi tidak membayar nazar. Misalnya banazar, lamun artinya tanahku payu, aku hendak memberi guru saparuh. Sekali payu kada diunjuk-unjuk lawan guru, itu dosa seluruh badan. Wal wisalu fis saumi, dan terus-terusan puasa, maksudnya puasa hari ini sampai maghrib kada buka, terus sampai ke isuk pulang, itu wisal ngarannya 2 hari berturut-turut, kada ada disalahi buka sehari. Aturannya limbahnya sampai maghrib buka, ini kada terus saja isuk harinya hanya kena buka. Wisal ngarannya itu dosa seluruh badan. Nah, lamun ada amalan misalnya puji dina, akhirnya di situ ada puasa wisal, maka puji dina karena ada puasa wisalnya tidak dibenarkan oleh Islam.
wa akhdhu majlisi ghairihi, dan mengambil kedudukan orang lain. Nah, hati-hati tak, kalau sudah ada orang lain duduk di situ, kita kada boleh duduk di situ. Oleh sebab itu, orang yang datang badudi janganlah mengambil kedudukan orang yang sudah lawas. Coba lihat tamu-tamu tah, nang bungul sudah ditentukan di sini nanggasan tukang baca kasidah, di sini jaga menapak terbang, ngaran tamunya bungul, bak duduk di situ bak aja. Apalagi tuan gurunya datang, bak umpat duduk di higa tuan guru, di belakang tuan guru, supaya kena sorot di TV. Apabila sudah kena sorot di TV, kena nang datang nah hanya, lalu orang kena kena. Apalagi tuan gurunya mencium ke tangan inya pulang, lalu kena mendatangi ke orang sugih, duitan putingnya. Kada boleh mengambil majelis orang lain. Au zahmatuhu al-mu'dhiyah, atau menyasaki orang nang duduk sehingga orang ngalih. Orang dudukan sudah masuk penduduk, tak di situ duduk juga. Kasihan orang sasak. Ini biasa nang datang badudi juga. Oleh sebab itu, apabila ada tamu, biasanya ulun memohon lawan kawan Haji Jahlani lainnya kosongakan di sini. Nah, kesan tamu ente nanggit kita bakalah dulu kemarin. Nah, minta dagal git kita ini biasa kada mau bakalah. Artinya juara bertahan. Orang kalau datang itu dihormati, ya minta, jadi kita berundur. Tapi ulun kada umpat lagi pang turun, ini kata kawa, pian tahu lah. Kauyuhan benar ini duduk lawas ke tepi kawa. Tapi insya Allah mudah-mudahan, karena ulun kawa pulang turun malam Senayan, kawa turun malam Jumat, doakan aja. Rasa rugi benar umma ulun, abah ulun, guru ulun. Karena ulun kada hadir, kasihan umma, abah, guru kada dapat kiriman. Itu Bang. Asa kasihan kita. Au akhdhu naubatihi, atau mengambil gilirannya. Minta. Ini kisah bagiliran nih. Mengambil giliran orang kada boleh. Nah, selesailah akan di sini pembicaraan dosa seluruh badan. Belum, kalau pukul 6 situ aja dulu lah. Ini pukul berapa karena? 4:30 ya kah? Sama jam saya nang 4:30. Wallahu alam, situ aja dulu. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal, terutama lawan pian-pian nang bahadiah lawan ulun makanan, minuman, pakaian, duit. Ulun minta halal, minta ridha. Sekali lagi minta halal, minta ridha, supaya ulun jangan tamakan tapakai dan taminum dan tasimpani nang haram. Dan ulun mengharap doakan mudah-mudahan ulun panjang umur dan sehat afiat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Muhammad wa ala Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. اللهم ارزقنا التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. سألناك يا رب صحة القلب والجسد وعافية الأبدان في الأهل والولد وطول حياة مع كمال استقامة وحفظا من الهم والكبر والرياء والعجب والسمعة وحب التصدر في المجالس والمحافل والحسد ورزقا واسعا حلالا
سهلا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد وحسن آداب في الأخلاق جميعها وبفضلك اللهم يا بر ويا صمد بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى بجاه النبي المصطفى خير الورى وبفضل من صام ومن حج ومن سجد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.